Allah, wajib keno cari Allah. Semuo tu wajib keno mati. Mati tu panggil สัจธรรม, bendo benar. Mati tu adalah สัจธรรม. Mati dari sore tu สัจธรรม. Mati adalah kiamat yang pertamo bagi kito. Itu cadange yang paling besar itu. Teko kito gi duk dale kubur, belum jupo nge Allah Taala lagi. Berat doh. Pah tu tiko mano Allah Taala kato, kito beraso รสชาติ kato สัจธรรม kito kena, kito beraso tu jolo doh. Kerano surah kiamat ni jugo mari duk cerito ha semuo ore, tak kiro lah, ore berime, ore kafir. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق. كلا إذا بلغت التراقي, apabilo nyawo dekat halkum. Nyawo kito suk di halkum. Nyawo suk di halkum tak leh doh taubat. Nyawo sapa sini khabar belako. Taubat tak leh. Matohari nak jatuh duo tepat. Nah, nyawo sapa sini tak leh. Situlah semuo manusio, tak kiro kafir, tak kiro mukmin, khabar. Ado soro mari. وقيل من راق. Ulamo tu soro malaikat. Ore tepi tak khabar. Kito ore nak mati ni, ore tepi tu tak khabar, kito tu khabar. Malaikat tanyo, وقيل من راق. Mu cari bomo. Mu ado duit nyo mano, mu ado อำนาจ nyo mano, mu masuk kelik roh. Berhitung semula. Jadi, ore mari ชีวิต kito tu สุดท้าย ของสุดท้าย, ado malaikat mari tanyo, habih tu mato duk belalok tu keno mati. Ini ayat Quran dari surah Kiamat. Lagi baco duo tigo kali. وقيل من راق. Dio kato, iyo lagi. Kalu mu bijok, mu sakit, halal, mu duit banyok, mu jadi bomo, mu jadi gapo, mu ambik nyawo mu masuk-masuk. Muko pak mu kelik. Jadi, Allah Taala ท้าทาย pado manusio, duk beto sangat dunio itu, dekat nak mati lah ni. Ambik kelik. Di situlah belalok mato. Lepas tu ayat turut lagi. وظن أنه الفراق. Zon yakin. Yakin kato becek doh hari tu kito. Al-firaq, becek. Becek nge bini, becek nge anok, becek nge dunio. Itulah nak royak tu, ชีวิต kito สุดท้าย ของสุดท้าย, takdok piyo beto. Ha, takdok piyo beto. Takdok piyo ado ตำแหน่ง gapo itu, beraso tu takdok hargo itu. Walaupun kito duit ado ribu juto, takdok nilai ye pado hari tu. Nak ime so hari tu. Ha, sebab tu, hari tu, pado hari tu, kito gi pado kubur, dan duk tunggu semuo hari ni, tok yoh, tok che kito duk tunggu. Tunggu kan, tunggu hari kiamat. Tunggu tiup sangkakalo hok สุดท้าย, panggil เป่านกหวีด. Habih lah maso, bangun. Jale kaki kito nge Allah belako. Satu maso, satu ketiko, satu manusio serto dunio ni nak gi jupo nge Allah Taala dale keadae telanje boge. أول مرة. أول مرة ni takdok baju, pah tu takdok jawi, takdok selipar, kito nge Allah. Allah Taala pecak habih ตำแหน่ง, pecak habih je Rolex, pecak habih baju Ero, pecak semuo. Supayo apo? Nak raso hino, sebab kito gi buat haji Mekah. Kalu duk pado Arafah tu baju putih semuo, sulte dok sulte. Itu tak kena dah. Ha, tu gambar leh-leh tu. ตำแหน่ง ado dah situ. Takdok piyo kena piyo lah itu. Itu ตำแหน่ง gambar Allah Taala nak royak tu. Satu ketiko gi jupo nge yo, tunggu berdiri 500 tahun. Ni ado hadis sahih semuo. Kito berdiri sajo 500 tahun di pade mahsyar. Mitok tulung Nabi Adam, mitok tulung Nabi Ibrahim, Musa, semuo tak sir. Tak sir jupo nge Allah Taala, takut belako nabi-nabi. Suruh kiro cepat. Sebabnyo tak tahe hidup. Panah pun panah. 500 tahun tak wi make ni, tak wi minum ni. Duk tunggu malaikat Nabi Muhammad lah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi terakhir, kito pun umat dio. Ha, dio gi mitok Allah Taala. Itu nak royak tu, inilah ชีวิต kito ลำดับ dio ado เป็นขั้นตอน. ขั้นตอน ชีวิต kito keno tahu ข้อมูล ชีวิต kito nak ke mano, tujue gapo. Kalu kito takdok ข้อมูล, gelak jugok kito. Ha, kalu takdok ข้อมูล, supo ore kafir, ข้อมูล takdok. Dio gelak. Coro yo tu gelak, tak tahu nak gi mano ชีวิต dio. Habih itulah, kito royak samo doh, ore kafir ni dio takdok ketenange jiwo dio. Kalu ni Allah Taala royak. Cari, Mat Saleh duk gatis tika, cari tak temu. Cari, ore kayo-kayo sedega ni, supo apo tepak dunio ni. Tapi tak tenang hati. Kito napok kato, Teni. Umoh besa, kereto besa dak, hok tu waktu. Sebab Allah Taala ni buat hati manusio tok wi kenye denge waktu. Beli kereto doh, tok puah hati. Paka ni buleh, maso dunio tu baik, tok puah hati, tok teni hati. Sebab itu Allah Taala tu takdok buat กฎเกณฑ์ kato hati manusio จะสงบได้ด้วยวัตถุ ไม่ใช่ Lepah tu hok sengop tu buke sengop ความจริง Dio panggil لعب ولهو สงบเล่นๆ หรือความสุขเล่นๆ Lepah tu ความสุขที่แท้จริง Tuhe mai jawab ตอบโจทย์ dale Quran tu, ألا بذكر الله تطمئن القلوب ด้วยการรำลึกถึง Allah เท่านั้น หัวใจเราจะสงบได้ Pada, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.